Uschi entschuldigt sich beim Hummerl für des, dass der Hubert des Flaschenschifferl hergeben hat, weil er nimmer gewisst hat, von wen das des is. Der Michi verwechselt ebbs und sagt seiner Alten, was er ihrer auf Weihnachten schenkt. Aber die freut sich drüber. A greisliche Porzellandocker aus dem Adventskalender mag keiner haben. Und drum geben se's der Gmoaschreiberin, weil die recht scharf drauf is. Ein Nikolo aus Schokolad, den wo d'Sophia für sein Vater bestellt hat, schmilzt zusammen. Ihm schmeckt er aber so besser, weil er keinen solchen Nikolo net mag. Für einen guten Zweck bachen d'Lansinger, alle zu zwoater, a recht a gschmackiges Zeig und verkaufen's. Beim Platzlbacher tut d'Maja aus Versehen a Salz eini statt an Zucker. Weil die nachher so greislich schmecken, werden s' von der Tina versteckt. Aber d'Maja kimmt dahinter. Der Winkler möcht Bürgermeister werden und d'Rosi is aa dafür. Aber d'Erika möcht sich statt seiner zur Wahl aufstellen lassen. An Hubert sei preißischer Diebsbangert mag sein 18. Geburtstag lieber mit seine Haschbrüder feiern, als wie mit seiner preißischen Stiefschwester. Und mit dene möcht er aa wieder nach Frankfurt zurück. Über des werd sei türkische Großmutter mit ihm streiten. Und schließlich, da kimmt's so, dass er's glei umhaut.